Na lung a kuai tikah zeidah na tuah lai? Here we go. Tuni kan ponh. Thong na tlak tikah na lung a fak zeidah na tuah la? Ti na zawt tikah zeidah na tuah la? Na va nih an kaltak tikah zeidah na tuah la? Na nupi nih an kaltak zeidah na tuah la? Na boyfriend nih na girlfriend nih an kaltak ah zeidah na tuah la? A lak an si lo, nan donghnak an si. Heartbroken, broken heart timi ka tong bal ve i ka ton lio ah broken heart timi ka chim duh bak lo. Ka van ton ka cun breakfast kei hmanh ah ka thawt lo. A bik in cathiang ka rel tiang hmanh in hna ka hnawh cu tuk cun ka rak khar ve khat ka tong ve. Kha pawl kha zei bantuk caah ee Pathian kan nei chinnak ca ding. Na boyfriend ning kaltak maw? Here we go. Let him go. A bus stop si, bus stop a nei a bus stop ah a ṭum cang tin tuak. Nang cu vision, dream a neimi na si kha na vision na dream te kha ihpi kalpi rih. In kaltak ko seh. Amah nak ṭha deuh. Amah nak fim deuh an pek khawh. Fale nih a kaltakmi nan um maw? Fa an pek khawh ṭhan amah nak a fim deuhmi, a ṭhawng deuhmi, an daw deuhmi. Cu ṭhiamṭhiam na khat dih kha. Cu tikah na lung a kuai tik tu khan zeidah na tuah lai? Tuah dingmi um. Statement pahra kan Cathiang chungah pahra kan zoh hna lai. Jesuh cu veithum thliang thla cam te awlok a chong, a lungre a thei ti hui ko kha. Jesuh kha a lungre a thei, awlok a chong, habrook a tong zeidah a tuah? Thlacamnak a lut hi. Thi ding a si. A minung sinak na celh ve lo. Gethsemane dum ah veithum tiang thla cam ka zawn hin Jesuh cu a ngei a chia i awlok a chong ti tuah awlok chon cu tuah ding theih lo si cu. Thaizing ca kha ṭih tuk ve. Kei ca Pathian a si tikah a hmuh cia ve cu. Zeidah tuah thla cam. Na lok chon caan maw, na lungretheih caan maw, um sawh i sawh ding si lo i thla camnak a lupi. Rian lo ummi na si maw, kha caan te kha dawkaw caan ṭha la, Bible rel na thlacamnak caan la, kha dawh an duh piakmi si cu. Right? Kha. Cu tikah na lungre theih caan ah na lok chon caan tuah la, Jesuh thla cam ca, thla kan cam ve awk si. Vei zeizat Jesuh man nih vei thum dawh cam hi aw, vei khat lawng zam a za lo. Mi fapa hmanh nih vei thum a cam. Cam lengmang ko. Nifatin te cam lengmang ko. Matthai ngan 11 28. Jesuh nih rethei le thilri mi vialte hna ka sinah ra u ti. Zeiruang dah Jesuh nih a sin rat ding he kan sawm hnga? Sual lam an nei. A lungretheih caan khan aho sinah dah kal ve? A pa sinah kal. Kha lio khan vancungmi an rak an rak hnemh. Rawl ulh lio zongah vancungmi an ra an rak hnemh. Cucaah na lungre thei, na thin a phan tikah kan Pathian sinah khan kal. Jesuh nih ka sinah rau ti Jesuh sinah kal. Jesuh sin kal cu zei thlacam rawl ulh thangṭhatnak tuah hna kha. Thangṭhatnak na tuah tikah na lungretheihnak vialte an in lakpiak la cu kha pawl hna kha kan ai pehtlaimi si cu. Cucaah Jesuh i experience rak nei bantuk experience a lung rak fak bal lung kuai bal ruangah thlacamnak a lut i hnangamnak hmuh ṭhan kha ruangah Jesuh nih Matthai hlei 20 ka sin a ra u daihnak kan pek hna la timi si cu. Mirang nih all your who are worried about bondage and who are worried and heavily bondage I will give you rest. Zei bantuk piatana hmanh zei bantuk broken heart hmanh kha a kan lakpiak khawh, a kan bawmh khawh. Peter kuat khat panga pasarih a tang a cung khan vei tampi ka chim cang. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte ti amah a cung a chia dih ko ti. Casting all your care, all your worry, all your concerns on him ti. Jesuh nih ka cung bakhan rak chia dih ko ti keimah nih kan zohkhenh piak hna lai ti. Khrihfabu pulpit phun ah sila acting song phun in thilri van tuah sila ai dawh tuk la ti kha. Isaiah 61 a hme pakhat in pathum Luke a ngan pali 18 19 ai khatmi si zeiti kha He has sent me to bring up the broken hearted Jesuh nih. Lung a kuaimi hna damter awkah ka thlah te, sal i a tangmi hna sin chuah awkah ka thlah te, thong chung i ummi hna sinah luatnak thanh awkah ka thlah te. Cu ruangah Jesuh nih ka sinah ra u a tinak a si cu kha. Zeidah na tuah ne lai? Na lung a fah ah, na lung a kuai ah, heartbroken na ton ah, Jesuh nih ka sinah ra bak u. Ma caan thlah ka si ti ko. Cucu tuni kan phi a tanglei ah kan dawi thluahmah ding hi lawng te kan chim la zate. Leiba ngeimi nuhmei nu leiba a nei a fale pahnih kha leiba caah rak tlaih dingah leiba a batmi a rak ra lio. Cucu lungre thei tuah ding thei lo awlok a chong Jesuh bantuk. Cu tikah zeidah a tuah? Nuhmei ni nih nuhmei nu nih Elisa cu a auh i lei kam batmi pa kha ka fale pahnih hna cu sal i sal si awk i lak awkah a rak ra cang ti. Leiba neimi nan um maw? Leiba neimi nu nih zeidah tuah? Profet sinah va kal. Leiba neih tikah zeidah na tuah la? Jesuh sinah kal, Pathian sinah kal. Zeitindah na kal lai? Rawl na ul caah. Takhan amah nih lam an kawl piak la cu mi pakhat a rak thlah khawh cu. Na thlacam dih bak khan na inn hmai ah mi pakhat um kho cu. Na leiba kha na leiba ngeihnak in luhpi hlah. Hope ruahchannak nei ṭhan. Zeidah tuan hmai nu hi prophet sinah kal. Lam nan thei lo pastor nan nei la na pa pastor sinah kal. Thlacampi. Na pastor he thla nan camṭinak cu kan Pathian an ngeih piak hna lam an on piak khawh cu kha pawl tete kha ti example Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Kha hi kong hi Hezekiah thlacamnak mah zei bantuk thinlung kuainak dah si zei bantuk broken heart dah neimi cu zawtnak a nei. Sibawi te nih tuhnu thlaruk lawng nung la timi nan um maw? Sibawi te nih thikai na nei timi hna nan um maw? Sibawi te nih cancer na nei timi hna nan um maw? Zeidah na tuah awk si? Hezekiah cu a zaw i a thi dengmang cun profet Isaiah kha sinah a ra i zeitintiah na thi ko lai, na dam ṭhan ti lai lo tiah a ti. Kha sibawi te nih na thi la nan ti ti cancer zeidah tuah Hezekiah cun Hezekiah nih vampang lei ah aa mer i Bawipa sinah thla a cam i a ṭap thluahmah ti. Si nih ka chim lengmang si cu Zarhthum a khawr va ding na dam te la nan ti. Cathiang cu Isaiah 53 te hna, Peter kuat khat 24, Peter kuat khat pahnih 24 te hna. Mathai pariat 16 te hna, 15 30 te hna, nan dam cang ti cu. Dam te ding a kan ti lo, nan dam cang a ti. Nan dam te la ti si na ding lengmang ve ni chiar te. Khaman tu khan na kan dam cang nak Bible kha ka dam cang te ni fatin te kal lengmang ve lo si na din bantuk khan ai khat bak. Si din lo in na dam kho, damnak nan pek kho, na zum ahcun. Wow. Dam tem cun hmai kum hi fly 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 ni chuah ni tlak chak leng ah keimah caan si cang vah caan healing crusade bak kan tuah te. Salm 107 pakul ah Pathian nih a bia thlai a bia bak khan an dam dih ko. Matthai pariat le Jesuh nih a bia bak a thla an dam dih ko. Pathian bia te kan thla nan dam thluahmah ko. Khakha a bia ning cu si. Si thlaruk ding mi kha din hau lo bak. Na tangka tam tuk na liam mi kha liam hau lo bak in an damter thluahmah te ko. Promise. Promise si. Khi a luan cia kum thong hnih a kan promise cangmi si. Promise cu a cung i kan um ngam, kan lak ngam, kan kal ngam ah mah nih ṭawan a la. Cucu promise mean. Hezekiah zawmi zeidah broken heart zei bantuk tongmi dah si zawtnak. Na zawtnak kha zeitin dah na handle la kha. Paul cu zawtnak nih a tlunh. Kha Paul zong min si pakhat a neimi pa kha zawtnak problem lungfahnak heartbroken a nei ve. Vei thum tiang bak thla cam ti cu thla ka cam ti cu zei vei thum tiang thla cam nga a lung a kuai a lung a fak ti fiang zawtnak um he cu man duh si lo cu ti. Asinatein na vel hi ka ca na za timi in a ka leh ti. Chim duhmi cu zawtnak neih ding kha kan Pathian nih a senh. Zeicah a zawtnak a neih kha ka derthawm tuk rua ti lio a si nain a rak ṭhawn cemnak ah a vel tu a ngan dia. Pathian vel, Jesuh vel tu a ngan dia kha nun na chim i a cawnpiak ka. Cucaah ka zawn a tang ka derthawm cem rua ka ti ka rak ṭhawn saling na si ti cu. Chim dum cu zawtnak ka neihmi kha Pathian nih a ka timhlamh piakmi ti makhalei ah a ka merpiak ti kha chim duhmi si cu. Pathian nih zawtnak he kan ser. Pastor te zawtnak nei maw Pathian nih an senh. Asinain zaw peng ding ah an senh lo. Dam ṭhan ding ah maka kan chimh duhmi kan ponh duhmi zeidah na tuah awk? Pastor dam lomi kan tampi ko cu ti Pathian rian kan ṭuan kan ti na. Hi Paul zong Pathian rian ṭuanmi si a dam ve lo. Na lung rak dong hlah, na donghnak si lo, na dam lonak kha. Damnak a neitu kan Pathian kha zum la dam te ding kha ihpi le thawhpi. Si lawng kha ding hlah, thla cam chih na si dinmi kha. Jesuh na vawlei ai lak i a mit ah chuahka mitcaw kha a nalh i tibual ah na hmai vai phiah ti kha kha pawl tete hna kha ti. Si lawng Jesuh na pe lo, a hmai vai phiahter kha. Si lawng tin hlah, thla zong cam, rawl hna zong ul. Korin kuat hnih ngan 12 a hme 7 in 10. Tunai i Paul kha te Korin kuat hnih 12 7 10 ka derthawm ah siseh, nehsawh le harnak le hremnak le temhinnak ka hmuhmi ah siseh, Khrih ruangah kaa lawm ko ti zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si ti kha tuan ah hramthawk ka chim cang kha ti. Nehsawh ton, harnak ton, hremnak ton, ceihnak ton, thangchiatnak ton, Pathian nih a kan sen. Natein ka harnak kan ton, zawtnak kan tonmi kha tak kha sawsawh kha si lo, na tuah dingmi um. Na kong an ceihmi kha ngaithiam hna. Harnak an pemi kha lehrulh tim hna hlah. Kha pawl tete kha. A hmuh zia na thiam hau hi o. Cucaah Jesuh man kha a kong an ceih, harnak an pek, an nihsawh. Nang le kei pastor te evangelist te ministry neimi chinchin cu an kan ceih, an kan harnak pek khawh kan si, kong ceih khawh kan si, hrem khawh zong kan si ti. Kan nih ca cun zeite hmanh si lo, ka chim duhmi ka puan, Jesuh hmanh a kong an ceih thangchiat nang le kei kha cu an kan ceih awk si ko te ngai thiam lengmang ko hna. Hi vawlei na nun chung cu na ton lengmang ko lai dah caan i a nungmi kan si. Esther le Israel miphun hna an lungre thei ti zei bantuk lungre theinak dan ton zei bantuk broken heart dan ton miphun kha hrawh dih an timh hna thah dih an timh hna an ci hmih dih an timh hna. Atu kan Laitlang kan tonmi te kan Laitlang kha biaknak in phungki in an pura rak chiah dih an timh zeidah kan tuah awk ka ruahnak ah maka pura men kha an hrawh piak hna an ti kha kha na ka Bible ning si lo a pura rawhnak ding thla na kan cam an ti kha pawl kha si lo kha pawl kha Pathian bia ning si lo pura ka rawk piak u ti ding si lo rak chia ko hna seh ngai thiam hna nang tu cu thla cam ding rawl ul ding kan Pathian a lehrul hna la kan Pathian nih a hrawh la kha an pura kha kan Pathian hrawh ko nangmah hrawh hau lo cucu an um le ti Hakha hna kan chiam va hrawh rua Esther an pali pakhat in 16 cu kong cu a sin um hna le a congtu pawl nih khan Esther cu an rak chimh tikah a lungre a thei ngaingai te. Siangpahrang a si tikah a miphun hrawh lai kha a lungre a thei ngaingai. Zeidah tuah rawl ulhnak a thanh hna miphun sinah. Here we go. Ka chim lengmang. Denmark i International Ministry nih khi kan ram ca rawl ulh thlacamnak an kan tuah peng. Kal peng a ṭha tukmi si khi. Dai hlah hi vawlei nun cu. Pathian nih mah cu ruangah ministry an pekmi hna nan si ko. Rawl na rak tuah ni thum in ken ni zong nih kan tuah ve lai nan rak tuah ve u ti. Rawl na an van tuah ciammam cu Esther nih a siangpahrang pa va ton khawh kha a hramthawk ah zeitin dah thluachuah an conak ka hmuh cang kha rawl ul awttu pa Ot minu Esther le amah he connect a tuahmi Mordecai nih an comi thluachuah kha hrawh a timtu pa hna thluachuah vialte an co kha. Atu kan ram ah ralkap nih kan hrawh an kan an kan tuk ah cu kan kah ve hna hau ti. Ka ka ral tuk ning cu si ko cu. Natin ka puan duhmi cu kan ral he zik in dah kan teinak ding a foundation, a principle a hram taktak cu rawl thlacamnak hi si. A fiang tuk ko. Martha le Mary. Martha le Mary cu broken heart an tong zeidah an ṭapa thihnak an tong. Zeidah an tuah? Jesuh an sinah rat ding ah an hei sawm. Come on guy. Na fa an thih tak, na nupi nih an thih tak, ngaihchiat awk si lo. Pathian tu sawm, thlacamnak tu lut ṭhan. Thazaang an pek ṭhan la, hope an pek ṭhan. Jesuh sawm hna si. Kan lai ah phungchim title ah ka hmuhmi tam ngai Jesuh sawm hna si ti. Kanaan i nupi ṭhitnak i mitsur hang a di ei ti pawl kha ai dawh tuk sermon si ka ka Jesuh sawm hna si. Pathian sawm hna si. Thiang Thlarau sawm hna si. An sinah kir ṭhan a si. Zeitindah kan kir hna la rawl thlacamnak in sual chirnak in kan thihnak kan donghnak si lo. Van ah kan i tong ṭhan la, na fa na hmuh ṭhan la, na nupi na hmuh ṭhan la, na va na hmuh ṭhan la, na boyfriend na hmuh ṭhan. Ngaihchiat ding a si lo, thihnak te hna hi ngai ngai ṭha te ruah cu. Hi cun zeiti keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Hihi na zum maw ti Martha. Hi tluk na zumh a biapi. Rak zum. Na heartbroken nak hi rak zum, na donghnak si lo. Quarantine. Harnak na tonmi hi na donghnak si lo. Rian lo na ummi na donghnak si lo. Nineveh khuami hna pawl zeidah an tuah kha? Nineveh khuami pawl Zawn ah ra i tu nan sawm nih Pathian nih nan khua ka hrawh la ti. Siangpahrang nih order a chuah i rawl ul rawl ulnak bak thawng a thanh hna. Amah zong a puan a thleh i vutcaam ai phul i cuticun suar chirnak he an tuah. Zeitindah thlacam rawl ulnak an tuah? Nan ziaza ṭhalo kha nan hlawt hna lai ti, zaang-ennak nan ngeih lengmang mi kha nan hlawt hna lai ti kha rawl thlacam dan. Na rawl thlacam nih nangmah an thlen. Hika zawn anmah dawh a thlen hna cu. Hi rawl nu anmah lawng nu an still hna zong rawl an pe hna lo. Kan i lai lei hna cu pawl kan tuah bal ngam lo ti hi Bible ummi si tuah ngam na si. Sual chirnak tuah an duh tak maw? Na rang, na caw, na vok kha rawl ei lo in chia ve hna. An thi la lo, is quarantine Pathian bia ummi si. Atu Laitlang um nung Bible ka study nung kai fiang ka tuah bak la ka ti still nei mi kan si. An thi lo hrim ni khat ni hnih ah minung bantuk kan si ve ko anmah zong nunnak Pathian nih pek ve ko hna ti. Cucaah kan Pathian nih an tuahmi kha a hmuh tikah te an tinhmi ṭhat lonak kha a tlunter ṭhan lo te hrawh a temmi kha hrawk ṭhan. Kan Pathian nih a ngaihthiam hna i normal tein lut ṭhan. Amah belte an sual ṭhan ti lo ti fiang in Nineveh khua hi warning a pek cang hna i rawl ulh thlacamnak in an kal cang cu. Cucaah zeidah ka han kan cawn awk, zeidah na tuah awk si harnak na ton tikah rawl ulh thlacamnak ti. Jesuh le Jentail minu pakhat ka zawn hi Jentail minu a ti i nu hi Khrihfa si lo ti piang. Jentail minu pakhat a fanu khuavang nih a tuahmi nih khan Jesuh thawng cu a theih ve ka uar tuk a theih. Faith come by hearing, hearing by the word of God. Zumhnak kan timi nih cun zeidah si theihmi a nei. Cu a theihmi te cu a zumh i a va kal, a va ton Khrihfa a si lo. Kum 12 tichuak nu kha a theihmi um, zeidah theih? Jesuh nih mi a damter hna. Thichuak a damter hna, mitcaw a damter hna ti a theihmi te bak kha a zumh i a ka damter khawh ve ti a kal le cu a zumhmi te ning te cu dam ko cu kha. Zeidah na zum? Leiba neih hi cham ti khawh lo a si timi na zum sual maw? Cham khawh a si timi rak zum. Zawtnak hi dam khawh a si timi rak zum. Harsatnak ton hi tin ma ka tong peng la tin zum no. Mui lakah na um ceunak Pathian nih ser ma kha rak hnga ceunak Pathian nih zing lei Pathian a kan serpiak na sual lam a nei tuk. Na harnak hi alak an si lo. Pathian nih chuah khawhnak, in khawhnak, ruahchannak an pek ṭhan. Kha hi minu zeidah tuah? Fanu te cu khuavang nih tuah zeidah tuah? A tuahmi kha puan duhmi Jesuh a va ton. Jesuh a va cah, profet a va cah hei ti ko seh. Atu ka lei ram Canada zuat te ministry pawl he tampi cuka ah healing crusade an tuah an ti cu vanlawng ticket bak an i cawk an va zuang an va kal hna la an dam bak ko. Khitni nei lo mi an lakpiak mi na kha khitni thar bak pek ko na kha dak si ka pon duhmi kha. Cucaah zeidah kan tuah awk si kan fa dam lo tikah zeidah kan tuah awk si thong tlaknak problem kan ton tikah zeidah kan tuah awk si leiba kan neih tikah Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. David le a mi pawl Ziklag ah David le a mi pawl cu raltuknak kaa dang an kal kar ah nupi fala cu an khua an rak khangh an rak kalpi dih hna. David cu rak kir i an khua an khangh umnak hmanh a nei lo. Zeitluk dah ngaihchiat a lung hat bruk kan a tong. Kha zeidah tuah David le mi ka zawn ah hin Cun David nih Bawipa kha a hal ti ka hi tawinak in ka ṭial. Tlangbawi angki van pu tlangbawi angki kha an van tlak i cuticun thlacamnak ah lut David hi. Pathian a hal colh. Hi mi hna ka dawi hna la maw, ka tei hna la maw, ka vak do hna la maw ti Pathian bak hal i Pathian nih do ko hna, kal ko hna, na tei hna la ti cu nu cu a kal i va tei hna kha. Zeitindah David a hatbruknak hi a fake i zeitindah fake Pathian a hal. Atu cunglei ka va chim bak Pathian mi sinah kal. Jesuh a sawm ti si. A va dawi hna i a va thah hna cu a va thah hna i hi ral pawl a lakmi hna hranchaw kha zatceo bak Judah ram a hawile sinah khuariat khua 12 a kuat i te a tam taktak hranchaw tam tuk a lak. Zeidah ka puan duhmi a nupi le fale an laknak kha a donghnak si lo. A tuahmi nei Pathian a au, Pathian a chawnh. Cu hna Pathian nih a let in thluachuah a pek. Cucaah na vansannak, na hatbruknak kha umpi sawhsawh hlah. Pathian tinhpiakmi an nei. Thluachuah le sawmluk le sawmluk zakhat in pek an duh. Nang na rian tu cu um sawsawh lo ding, ih sawsawh lo ding ti, thawh sawsawh lo ding, tinhmi nai nei i tuahmi na neih hau. Hi hi siangpahrang pipi laksawng kuatmi na hi a tlawm sala lo aw. Zeicah minthang pakhat i siangpahrang thil kuatmi thil man fak le zeizat tla an si la ti fiang cu. Khua 12 a kuat. Hnar cheu lawng a kuat, hnar cheu ai lak rih te. Hnar cheu kuatmi na siangpahrang pawl laksawng cu zeizat dek si hnga kha. Cucaah a nupi le fale an laknak an kalpinak hna kha a donghnak a si lo. Thluachuah a hmuhnak tu si. Cucaah harnak tong na um maw na lung rak dong hlah. Josaphat cu a thin a phang. Zei bantuk thinphan na Josaphat cu a thin a phang i Bawipa kawl awkah khan aa tim ti hi ui ko. Ral, Moab mi, Ammon mi, minum mi, siangpahrang pathum an i ṭuai i an rak kulh i tuk awkah an rat hnawh Josaphat. Zeidah a tuah? Bawipa kha a kawl, rawl ulhnak a thanh hna, rawl an um, an khup an i bil, thla an cam. Cu thla an cam hnuah hlasatu pawl worship team a hna i Bawipa kha an thangṭhat. Rawl an ul, thla an cam, Pathian an thangṭhat. Cu hnu an ral pawl kha anmah le mah a tukter hna i anmah le mah an i nawng dih ko. Zei bantuk thinphannak ummi ah dah na nai tel ve? Zawtnak ah maw? Leiba ah maw? Ral ah maw? Zeidah na tuah aw? Na khup i bil, thla van cam, na thlacam lawng za maw za lo, rawl zong van ul, rawl ul lawng za maw za lo, thangṭhatnak zong van tuah. Kan Pathian nih na leiba an champiak khawh. Kan Pathian nih thong chung in an chuah ṭhan khawh. Kan Pathian nih sizung in an chuah ṭhan khawh. Glory to God, glory to God. A dang ka rak kal lai. Na lungkuainak kha na donghnak a si lo kha ka van peh thluahmah la ti. A cung pawl kha zoh hna law minung pahra pawl kha an harsatnak an donghnak a si lo. Pakhau hmanh an donghnak a si lo. Zoh dih hna u. Cucaah hi na nun chung James ngan paret 22 phungchimtu a ngan pathum a hme pakhat in pali zeizong vialte caan an um dih ti caan chung i a lut a chuak mi kan si.